Það er Kristján bara svona, hvernig eru fyrstu viðbrögð eftir þennan leik? Herri, þetta var bara mjög skemmtilegur leikur og hérna bara, já, og ég var ánægð með leik minna stelpna. Við vorum svona, hefðum átt síðustu tveir leikir, hafa ekki alveg verið svona okkar bestu leikir, þannig að við náðum að svara svolítið í dag og við hlindum að setja svolítið markmið í dag að bara fara inn á og njóta og hafa gaman og ég held að við höfum svolítið gert það í dag. Gott, eins og segir, kannski ekki alveg, kannski stuði í síðustu leikjum, gott að byrja svona vel eins og þið gerir. Já, það var alltaf geggjað að fá mark og það einmitt gefur okkur alltaf sjálfstraust inn í leikinn, þannig að það var bara rosa flott. Og hérna, og svo bara, veist, held ég þetta var bara, ég held að þessi niðurstaðan eins og leikinn sem bara, nei, niðurstaðan leiksinn sem bara sanngjarn jafntefli og hérna bara en skemmtilegur leikur, ég segja, hérna, áhorfendur að skemmtilegur vel. Hvernig var þetta mark sem skoraði, var býsna flott? Herri, já, það var mjög vel gert hjá okkur, ég hérna, ánægð með að við náum að skora úr hornin líka, það eitthvað sem að við hefum ekki verið svona sterkasti punkturinn hjá okkur í þessu sumar, hann hafa gaman að fá svona skot fyrir utan. Bara svona heilti við bara svona ánægð með frammistöðuna? Já, ég ánægð með frammistöðuna og ég held að stigi tryggja okkur í deildinni, það var líka svolítið gott og það var alltaf fyrsta markmiðið og svo svona sjá hvert að við getum eitthvað klóra einn fleiri stig fyrir síðustu leikjanum tveimur sem eftir er. Þetta er eitthvað fyrsta jafntefli sumar, okkur eru búin að gera svona lítið jafntefli? Við vorum myndi að ræða því Fylkir er alltaf búin að gera, held ég veit ekki hvað mörg jafntefli sumar og þannig að það er annarkvæmt. Þannig að já, við erum lítið í því, sko, við erum annarkvæmt og bara rosa flottar eða við höfum bara verið ekki alveg vaknaðir í leikinu, en þetta er að koma núna. Við erum komin að seint í ágúst kvöld hérna, hvernig svona bara tímabilið eru að búið, bara svona hvernig finnst þetta hafa verið? Bara frábært, það eiginlega svolítið synd að þetta skulle vera búið, þetta voru geggjuð deild og hérna, skemmtilegir leikir hérna, og hérna, víst, frábær aðstæður hérna í kvöld, þannig hérna, að synd að vera að hugsa að þetta vera búið. En það eru þeir leikir eftir og við ætlum að klára það með. Búin að vera að hluta þessu verkefni núna í nokkur ár, bara svona hvernig ætlar þú að vera áfram að hluta af þessu? Það veistu það, nú bara, ég ekki, maður bara að búa að vera alveg einmitt rosa mikið álá og maður ekki svona komin að einhvern veginn því að hugsa framhaldi. Við erum hérna líka í hérna góðu möguleiki í öðru flokki, í 20 ára liðin okkar. Þannig að maður bara svona setur svolítið núna punktin í að klára þetta með sóma og svo bara sest maður niður í lokinn. Það er ekkit stress hjá mér. Eins og segir án, ef þið verða áfram í deildinu, ekki gott fyrir þess að stelpur að fá að spila í þessari deild? Jú, það var bara nauðsynlegt fyrir okkur að vera í þessi deild, eða þarna, en ég veit samt alveg að annum deildin er alltaf að vera sterkari og sterkari. En þarna, það er meiri gæði hérna og við viljum vera þessari deild, þannig að já, það er mikilvægt fyrir okkur að vera hér. Takk hérlega. Gangi vel.